tänases mängus nii palju, et võidame selgelt vastuvõttu. Meil on vastuvõtt 61%, pole nii kõrge olnudki sellel turniiril, vastased 48%, aga vastase rünnaku protsent on peaaegu 20% kõrgem, mis näitab seda, et äärmiselt efektiivne kaitsemäng vastasel. Pallikäsitsus. Kui nad kaitses meie väga häid ja tugevad lööke, nad mängisid niimoodi üles, et pääsesid ise ründama ja väga edukalt seda tegid, see ikkagi näitab nende mängu kvaliteeti oskust. Selle vastuvõttu protsendiga meil jah tõste kõikus praegu ja me oleksime pidanud ründama olulisemalt efektiivsemalt. Et eelmised mängud, kui löödi serviga, neid noh, kiusati ikka väga kõvasti, siis praegu ei jäänud selle taha absoluutselt. Ja ka serv noh, oli normaalne, aga ütleme, et au vastasele sellisest heast kaitsemängust ja efektiivsest kaitsemängust. Et üks asi on see pall kaitses üles mängida ja lihtsalt üle toimetada. Nad mängisid üles ja ründasid väga resultatiivselt tagasi. See oli asi, millega me nagu toime ei tulnud ja samaga vastata ei suutnud. Oli mitte midagi ei saa öelda, Israel on tugev võistkond. See, et nad kaks aastat tagasi mängisid EM-i finaalturniiril ei ole nüüd nendega mängides ütleks mitte mingisugune üllatus ja võib astuda varbale siin väga tugevatele võistkondadele. Just sellise väga, väga hea organiseeritud kaitse.